nagkanas yo. Naibag nga oras yu aming papagayam. Di surat nga intay idrama ita ket naggapaw ket ni pagayam tayaw ang nagpailingay itinagan a Fidel. Kastoy man ti kunana. Dear Tata Balsamaw, naibag nga oras yaw a pada-pada nang nagruna a kablaawang ka. Ilingad nakman itinagan a Fidel. Agtawin na kaon iti sa isinta-isingkaw. Ang napigsa ak pailaag. Nimot bakit ko atinay nga isuti asawak. Agtawin mo tayo iti sa isinta iyunaw. Puro di adal nagitidwa nga anak may. At damot bukod dan a pamilya. Ngam sana day ta ti parikot kaw, Tata Balsamaw. Ti pakasignak ita, kat ni tinay nga asawak. No kaano pa'y abimakit kalimakay kamay, isumay ti kanayaw na panagririmay. Adumutag dagiti saan may apagkinkin na awatan. Inak nga rodrog yan, tiyag salaysay. Kung nakmatkan kaya kaya ti prinito asidan, apay ngayon pritong pailaang day tabangaws. Jak nga ron kaya ti paksew. Jak kaya ti suka. Kung na kaya paksiwam, sinigang ko nakmatkan ka. Inulit-ulit ko pa'y. Alsimam iti salamaga ay kung nakpaikan ka. Apay tulang kan. Ay, no saan mo kaya ti mangan? Pumanaw ka dito'y kusina. Ay talaga sana ka mga di ka man lagay. Siya kaya mo ti mabisinan? Esther, adapay na ba ti ala ko mamakan? Naibusan atata. Nagaduma ngamin dagiti estudyante nga imay nangan dito'y prestok itay. Uray dagiti maestra ken maestro, imay danangan dito'y. Apay aya tata. Mabisidak nga rudag. Saan ka pa anangan? Kano pasado alas 12? Saan nga raw? Saan mo't kami na sinurot ni Nanam Tinay ti luto ti bango sa kayat kap? Kunak nga alsiman na, imbrito na kita. Aga pa kayo magayam adwa. Kano na jay tumatinay, sana makawawat. Tulang pa'y ngaminan kahit. Ay na, kasanungay nga ruden. Awan mo't tinabati amakan alakok, Tata Fidel. Agawin na kita. Nakaturog siguro ni Nanam Tinay. Aglibasak amapan magaan. Nangidulinan nga taayan ni Tinay ginabati asidaan itay. Ay, awan mo dito'y lamisaan. Ijay sa pa'y tuktok ti kabinet, tinangidulinan na. Iso ti banbantayan jay pusa. Haguray ka man gaw ta mga anak man. Kasado nga ta anak ka uli dahil jay at tinahi dito'y tuktok ti kabinet. Nagrigatan ay at umuli. Aday ta. Nagaw at kaun. Magana kaun. Nagaw at kamatlaang. Asus! Natinagan ti silaan. Nagtatakaw! Ay, nga jar aramidam dito'y kusina? Apay nga ada ka dita nga to ti kabinet. Adala ang gaw-gaw atag. Naibalangan, di si daag pa'y kumanurabi Ay, unay kan Fidel. Kas kalasaan alaklakayan. Bumaba ka. Ay, rumbag lang. Talinisam na tinagkaiwara si daan dito'y kusina. Ay, di nagtulungan? Apay kumatulungan ka, kat sika tinagwara. Awan la ti dikar aramidan alaklakayan. Diana, madam. Oh, si Kamat, di nakman awagan iti madam. Nasaya at na nagkita ta dito'y palengke. Umayak makipalengke. Bisi kan samot akanayon. Di kamot unay agpaspasyaran ijay baryo. Napan kami di napalabas abulan. Apagbait kami laang, tanagadumot ti trabaho ijay eskwelaan. Kumusta nga idananang kantatang ko, akarubam? Day tangarod ti ibagak, ma'am. Kaapay? Ay na, kanayon damot nga agapa. Ni tatang kan nanang ko? Aming agap-apa da. Saan damot ang agap-apa idi ah?
Ay na, kanayon itan. Iso ama pa nyo matpasyaran ida, ah? Oh, di ka mandanagan. Tamapan minto pa Sharon. Ibagak kadagiti kakabsat ko. Oh, hello, Jana. Apay ngay mawag ka? Kumustaan ka mat amanong? Saan ka mat ngamin nga umawawag? Pasensya ka na din ko. Ado nga ti trabaho mi ita dito police station. Ken may sa, madamati schooling ko. Isumalagayam asaan ka man lang agtetex. Ay, nasaya at man. Tauray busy ka dito eskwelaan ket nakaawag ka lata. Wan ngamin dananang kantatang. Ha? Apay, ada ka din napasama ka dakwada? Imbaga kanyak di karubada, akanayon da kano nga agapa. Normal laeng day jay. Agpinpinok kaw da kano akanayon. Ne, apay ngay nga ta. Saan damat akastay di ubing tayo pay? Ay na, amangan no agkabaw dan. Kasano, 5 kay kandim makit damitin. Iso akastada ang agpada. Adda ka di oras mo? Sikaman pa lang ti mapanmang bisita kadakwada manong. Diyak pa lang amin masango ita. Madama ti exam dagiti estudyante. Hey! Umay ka ditoy! Si kalaklakayan tabasibasan ka man! Huh? Tetala ti ambong nga ramidan. Tibang butbutan. Saan ka pumanaw? Ta saan tapay analpas ang nagtungtong? Ay, katungtong mo day tabagim, tasas ka mo lang makaawat. Tata Fidel, anya ti mapaspasama. Ay, ni man nanam tinay kaya't nakmanin na basibasan. Adamanin di sa ami ang nagkinaawatan. Basibasan na ka? Ay sus, nasakit day ta. Kunak nga raw na padasin na, tay pabarangay ka. Ay na, saan kumamutin atata? Tani, narigat no ipabarangay yu pa iti problema yu. Pagtungtungan nyo kumalaangon. Ay, adula amin. Kitap? Isan nga raw na makaawat tay taatinay. Tulang san na talaga. Anya ayang amin ti saan nyo apagkinkin na awatan, Tata Fidel. So, ti saan na Jay garo tibe. Ti kayat na drama. Ti kayat kumait, jay damdamag Datay mapaspasama kita glawlaw. Day talaang? Kawain. Ado nga among. Na, agtala ka man dita. Ay, ibaga ka nagiti anak may, arumbang asagay sa kami ititibe. Ha! Diyak kaya ti ada ka agaw na. Nanang, tatang, nakaumayak na ni, adda na damag ko. Anya day ta, anadamag mo, Wilson. Kanayon kayo mo't kano nga agapakin ni tatang. Ay, pudno day ta. Taday ta, ma'am, awan sursuro na. Nay, sakitan ti awan sursuro na. Kano si ka tinaglawag nga awan sursuro na. Ay, sika! Ay, sika! Ay, aguray kayo. Pudno gayam tinakagtang kanyak akanayon kayo nga agapa. Wilson Baraw. Tangay pulis ka matan. Tiliwo mo, day ta atatang mo. Jesus, agkabaw ka talagaan. Sika ti rumbaga matilew. Apay hindi na sakti patilew mo. Na, Kadinanog nakgayam? kano ka dinanaog? Tila sasaumat, kabaw, abakay. Ay, aguray. Aglilin na wag tayo man. Ay, tatang. Ay. Pudno ka di adinanog mo ni nanang. Dakkel abasol day ta. Sumungbat ka. Di ay. mo paglibakan ti aramid mo. Awan mo ti malagip ko. Adinanog ka kay. Naglay ka talaga nga grabe dito istorya. Ay, nabilibakan ka. Nay, nalipata mo. Ididinanog nak idirabi eh. Ala. Istorya ang mananang. Nasken amalawlawagan ti amin. Kinapudno na. Saan laan na minsan adinanog nak ti amam? Kaya ti osawan. Namin ado. Namin adaw. Diyak lang nagrekreklamo. Tadyak kaya ti iskandalaw. Alaman nga raw tinay. Istorya umat. No kaano adinanog ka. Na, awan malagip ka. Among barok. Nugasta maturog kami iti amam. Kala at latan ang mariingak. Gapu iti napigsa pa ng dandanog na kanyak. Ang nakaida ni tatang. Napigsa mo ti urok na. Nakakidam. Makitap? Diyak mo day ka? Saan laan na minsan? Ini-street nakman idirabiin. Kitaam na ti pangak. Limtag. Uwan nga paiso
medyo limtag. Ay, jakabaw. Jak amo dayta nga ibagbagan ni Nanang Mau. Awan mo't malagip ka. Iso nga ibalod mo day nga amam. Tasaanan, alimpyo ti panagpampanunot na. Eh na, ibalo na sa sawam. Si Kati Rumbag, ang may balaw. Oh, anya ngay manong, napan mo matlaang binisita dananang kantatang? Uwan ading, napanak. Kasangsangpot ko launay. Kat, kumusta da ngay manong? Ay, pudno tinakagtang kanyak nga istorya. Anya? Agap apada talaga. Idi adda kiti balay. Permi ti apada. Apay ngay akastada mo't itan? Jakman amo, kurang laengen nga agdinanog da iti sangwanak. Anya? Anya ti pagapapaan da? Ni tatang dandanugan na kano ni Nanang. Ay, physical abuse daytan. Lakay ni tatang, nga makadanog pa'y laang. No nakaturog kano ni tatang, dumanog ket madanog na ni Nanang. Kunaklakit din no iranrantanan. Ay, adda request da. Anya day manong. Masaapol kano sa gaysada iti telebisyon. Nagdakkel day TV day jay balay. Saan da pa'y laang ama kontento? Wen angam isulat pagapapaan da dayjay, iso nga igatangan tan ida Una, day talagayam. Saggaysadan ton iti TV a pagbuyaan. Wen, nasaysaya ti kasta, tapno maliklikan dati agapa. Ket ni, nakababain kadagiti karuba. Nanatinay, anya jay nakitak nga in-deliver da ijay balayo itay. Jay baro a TV mi Apay, naperdi jay TV yu adakkal. Ay na, nagpagatang kami iti may sapay at TV. Tadinak mo't pasublatan na pagbuyaan ni Tatam Fidel. Kayat na, isulaang mat ti agbuya. At damot ayat ti kasta. Kat, sa dino nga iti pangikabilan nyo di tabaro at TV yo. Ay ka, tapno awan ti rirey. Siyak ti agbuya ijay baba. Ni Tatam a Fidel, ijay nga to. May mayat matkit di daytan. May mayat matkit di daytan na panunot yung. Pasaray ilamang pay nga may ni Tatam Fidel ti remote. Jack mabirukan. Iso nga agap pa kami latta akanayon. Dayta, nagkatuluyan na mutlaang jay bida babae kan lalaki. Nagmayatin a drama da ito yan. Nay, pinagsaan matan ni Fidel ti TV na ijay nga tao. Hay! Awan mangagkon! Pakapsutam na ita TV ni nga tao. Nay, karo na! Siyak tiluklok ko man ya. Di mo kaya't apakapsutan na, aguray ka man. Look, I asked around and did research. Asinaw, I itati can na nga make you a ba? co-investor in Park. Pare Fidel, napuyat kan sa iderabi ha. Kasado nga mong paray. Kano nakapigpig sa TV yaw dito balayaw. Saan kami ang nakaturog a karuba yaw? Ay napigsa? Ado a karuba at nagreklamo pada ka sana nakaturog. Ay, ay pasensya kayo na. Kasalamang nga minsan na ito balayaw di rabay. Apay, pirmi atulang kayo na yakin ni kumaritinay. Takas taunay ti kapigsana. Ay ko, Pare Fidel di urayaw na petisyonan na kayaw. petisyonan da kamay? Ay, kanwa na. Nukas tayo la kanayaw. Petisyonan na kayaw. Taperwisyo kayo kadagiti karuba. Saan kayo matsiguro nga agap-apa na niya, tatang? Jagasan. Kanayon naktupay nga apaan ni Nanang yu. Apay ngay. Adamutan sa guys sa atibyo. Agapa kayo latta? Basta. Ay kanbay sa. Petisyonan da kami ka daw. Nagiti karubami. Anya? Anya di mapaspasamak ka na kayo, tatang? Ay, basta. Agsinakamen kini Nanang yu. Itapay, alimakay, kan bimakit kayon? Ay, naumakaw ni tikas niya nga ramid na. Ay, pag sinaan na kamay.
Ay, sina no sina. Di talagayam. Di agsina ka ba? Pagtungtungan kayo. Ngam agong ungot kayo man. Ay, diyan kaya taga-sarita na tainam. Nangato ti pride na. Kasla fried chicken. Sikati na nga to ti pride na. Ay, sana matuko ti kinagato ti pride mo. Ay, uray sika. Eh, Sumardang kayon. Kababain ka dagiti ka aruba. Kitaan nyo man. Ar-aribungbungan da kayon. Nagadudan di taruar. o anya, napanagnagamon akanayon nga agapa da tatangken nanang? Wan nga ron, manong. Idinapan ko ida pinasyar. Agap padalat ta. Ay, naku, naktumatkan ka. Petisyonan ka no idahan dagiti ka aruba da. Gaputa nagpigsa ti volume ti TV da. Ni ay, apay mo tan nga imabuti ti kasta. Kaya't da kano ti agsina. Ah, agsina da? Ay, so, saan Saan na mabaling? Ammom ti ada dito'y panunot ko. Adan samat kabkabaw dan. Ay na, kastamat tinapanunod ko. Iso akasapulan sa amakadwaan idan. Pagsagaysaan tan sa idan, manong. Iyawid mo ni tatang. Iyawid ko mo't ni nanang. Ha? Pag sinain ta ida? No kaya't dang agkadwa dalat ta. Makabulan da iji balay. Makabulan dan tumot iji balay yo. Ah, ay katuan na. Awan problema no kastading. Nalawa mo dya balay apag yananda. Uray mo't iji balay. Nalawa jay paraangan apag napagnaanda. Kanya ti makunayo iti singasing mikin ni Jana. Tatang, nanang. Eh, panunutek pa'y Adaya panunot mo. Ay, sikat awan ti panunot na. Ay, sus. Awan to pa'y manaknakam mo. Panunot to kidain. Ay, na, irugi tamanan. Aga pa kayo manan? Nagsimple laang abanag. Pagapaan nyo? Ay, kung nagtubat kami na pagsinaan na kami. Ay, na, awan ti agsina. Ibagbagayo idi kada kami. Ama iparit ti agsina nga agasawa. Ita, da kayo matimang ibagbaga nga agsina kayo. Nagsaya at da kami a pinadakkel. Ita, nagbaliwan ti panakilagan nyo iti maysa kan maysa. Ita ti parikot ko, tatabal samaw. Balakadan na kumano anya ti aramiden may nga agasawa. Tapno maurnos may ti amay. Kabsat Fidel, pudnaw ti magpaganag iti anak yaw. Ano kaano alimakay kan bimakit kayaw. Iso may ti panagap apayaw. Ano mutain nagiti banag asaan yaw apagkinkin na awatan. Kastaw tay aramidam, Kabsat Fidel. Sublianan nyo man, hindi panaway na agin inaram kayo pa'y lahag. Ambo, sweet na sweet kayo mo't hindi kay. Hina. So, Kabsat Fidel, lail mo mga may ni Bakamaw. No, mabalay na ika-regalwam mo na. Iti kayat na amakmakan. Igatanga mo iti bestida na. Bag. Kun simple awagas, apanang ipakita iti panagayat mo pa ilang kinkwana. Agpasya-pasyer kayo. Kut nasaysayat no kadwayaw dagiti apukuyaw, wendaw dagiti anak yaw. Give intigla ang Kabsat Fidel ti kasapulan iti relasyon. Kun kang runan na, respitaw iti tunggal maysa. Rumbang asaan amapukaw, ti respito yaw. Bueno papagayam, dahil nga raw ti pakasaritaan ni Kabsat Fidel, adinan inlanat ti address na. Dito'y drama tayaw, nagkanas nyo, in your nose para iti-scribe ni John M. Isagsagot ka na kayaw, ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, Panang Taraban.